Բարի երեկո, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, կ'ողջունենք ձեզ դարձեալ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Քրիստոնէական Դաստիարակութեան Բաժանմունքին կողմէ կազմակերպած «Հաւատք եւ կեանք» յայտագիրով, համագործակցութեամբ Վանայ Ձայնի հայկական ռատիոկայանին։ Այսօր Վանայ Ձայնի ստիւտիոյէն ներս ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Դպրեվանքի անգլերէն լեզուի, կրօնից պատմութեան, ընկերաբանութեան եւ գիտութեան ուսուցիչ տիկին Նանոր Նիկոլեանը, որ պիտի խօսի «Ներկայացումէ դէպի ներկայութիւն, վերագտնել իսկական անձդ» խորագրով։ Բարի երեկո, տիկին Նանոր։ Բարի երեկո, Աստուած օրհնական այսօր։ Աստուած պահապան։ Ուրեմն, ինչպէս կը տեսնէք, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, թերեւս մեզմէ շատ շատերու համար այս խորագիրը, որպէսզի աւելի ճիշդ բացատրուի, կ'ուզենք սկսիլ, տիկին Նանոր, թէ ի՞նչ է այսօրուան նիւթը, որ կ'ուզէք մեզի ներկայացնել։ Խորագիրը կ'ըսէ «Ներկայացումէ դէպի ներկայութիւն, վերագտնել իսկական անձդ»։ Ի՞նչն է, որ մեզի պիտի ներկայացնէք։ Շատ լաւ։ Թերեւս սկսիմ անձնական դիտարկումով մը։ Ես միշտ ալ եղած եմ լուռ անձ, շատ խօսող չեմ եղած։ Տարիներու ընթացքին գործի մէջ, կազմակերպչական աշխատանքներու մէջ, իբր մայր, իբր ուսուցիչ, որպէս հոգեւոր ճանապարհի վրայ անձ մը, աւելի յստակ ձեւով սկսած եմ անդրադառնալ, թէ աշխարհը որքան աղմկալի դարձած է։ Եւ աղմկալի է ոչ միայն ձայնով, այլ նաեւ ակնկալիքներով։ Այսօրուան աշխարհը մեզմէ կը պահանջէ մշտապէս ներկայանալ, ցուցադրել ով ենք, ինչ ենք, ինչ կ'ընենք, ուր կը գտնուինք, ինչպէս կ'ապրինք, ձեւով մը ինչ արժէք ունինք։ Եւ իսկ հոգեւոր կեանքը, ընդհակառակը, մեզ կը հրաւիրէ ներկայ ըլլալու, ներկայանալը չէ, բայց ներկայ ըլլալու, ամբողջանալու եւ լսելու։ Աղմուկով եւ մշտական աս տեսանելիութեամբ լեցուն ընկերութեան մը մէջ լռութիւնը ինքնին մեղմ դիմադրութիւն մը կը դառնայ։ Մերժում մը սահմանուելու այդ աշխարհէն առաջ քան Աստուած մեզ սահմանէ։ Եւ ուրեմն այս լարումն է ներկայացման եւ ներկայութեան միջեւ, որ այսօրուայ մեր խօսակցութեան առանցքը պիտի դառնայ։ Շատ բարի։ Սկսինք մեր հարցումներուն։ Երբ կ'ըսէք ներկայացում, ընկերաբանական առումով ի՞նչ կը հասկցուի։ Ուրեմն ընկերաբանութեան մէջ այս թեմային վերաբերեալ ամենէն ազդեցիկ մտածողներէն մէկը Erving Goffman-ն է, եւ ան հասարակական կեանքը կը նկարագրէ իբրեւ բեմ։ Բեմ, բոլորս կարծեմ գիտենք ինչ է բեմը, ինչ կը տեսնենք բեմի վրայ, ներկայացումներ կ'ըլլան տարբեր տեսակներու։ Ըստ իրեն, բոլորս ալ դերեր կը խաղանք, որովհետեւ հասարակական կեանքը բեմ է, բոլորս որեւէ մէկ ժամանակի տարբեր-տարբեր դերեր կը խաղանք։ Կայ առջեւի բեմը, ուր հոն ներկայացումը տեղի կ'ունենայ, կը ներկայանանք ուրիշներուն առջեւ, այսինքն, եւ կայ ետեւի բեմը, ուր բոլոր այդ դերերու տարազները ձեւով մը կը հանենք մեր վրայէն եւ կրնանք հանգստանալ։ Օրինակ, մարդ տարբեր ձեւով կ'ըլլայ գործի մէջ, տարբեր ձեւով կ'ըլլանք մեր ընտանիքին հետ, տարբեր դեր կը խաղանք, տարբեր վերաբերմունք կ'ունենանք մեր ընկերներուն հետ, եւ այսօր նաեւ տարբեր կերպով կը ներկայանանք համացանցի վրայ։ Այս ինքն բացասական բան մը չէ, այսինքն, օքէյ, գէշ բան մը չէ, չար բան մը չէ, նորմալ է, որ հասարակական կեանքը որոշ չափով կը կարօտի տարբեր դերերու, որովհետեւ նոյն ձեւով չենք կրնար ըլլալ, օրինակ, եկեղեցիի մէջ ներկայանամ, նոյն ձեւով, ինչպէս մեր ընկերներով հանգիստ միջավայրի մէջ կենամ։ So, դերեր նորմալ է, որ պիտի ստանձնենք եւ ըստ այնմ վարուինք։ Բայց խնդիրը կը դառնայ այն ատեն, երբ այդ ետեւի բեմը այլեւս չի մնար։ Շատ տեսանելիութեամբ կը զբաղուինք եւ այդ ետեւի բեմը կը դադրի ըլլալէն։ Երբ մարդ միշտ կը զգայ, որ գործող պէտք է ըլլայ, միշտ բաց ըլլայ, միշտ ներկայացնէ ինքզինքը, եւ միշտ այդ զգացումին մէջ միշտ կարգաւորուած պիտի ըլլաս, որովհետեւ չես կրնար թույլատել ըլլալ եւ հանգիստ այդ վիճակի մէջ ըլլաս, միշտ ուրեմն կարգաւորուած պիտի ըլլաս։ Եւ ուստի երբ որ միշտ կարգաւորուած ըլլաս, կը դադրինք անկեղծ ըլլալէ։ Նոյնիսկ մեր սրտերուն մէջ կը սկսինք այլեւս դադրիլ այդ անկեղծութենէն։ Եւ այդ։ Շատ բարի։ Լաւ, այս երեւոյթը նո՞ր է, թէ այսօր պարզապէս աւելի տեսանելի դարձած է։ Չէ, ճիշդ է, միշտ մարդ ալ հետաքրքրուած է, այսինքն, եւ հոգ տարած է իր համբաւին մասին։ Սակայն ինչը նոր է, այսօր ունինք մշտական տեսանելիութիւնը համացանցներու եւ ընկերային ցանցերու ընդմէջէն։ Ուրեմն այդ ընկերային ցանցերը վերացուցած են հանրային եւ անձնական կեանքին սահմանները։ Մեր գրպանին մէջ, որեւէ մէկ ատեն, գրպանի մէջ, պայուսակի մէջ, սեղանի վրայ, ձեռքին մէջ, մեր հանդիսատեսները հետերնիս կ'ունենանք միշտ։ Եւ այդ, երբ որ նոյնիսկ մեր մինակնիս ըլլանք, մեր սենեակը, տունը, անկողինին մէջ եւ այլն, այլեւս նորմալ դարձած է ձեւով մը հարցնել մեր մտքին եւ խորքին հարցումներ, օրինակ, արդեօք ասի post ընեմ, ինչպէս պիտի տեսնուի ասիկա, ասի հիմա նկարեմ, ուրիշ ատեն share ընեմ, քանի հոգի պիտի տեսնէ, ով պիտի հաւնի, ինչպէս պիտի արժեւորուի։ Այսպէս մենք կը սկսինք ապրիլ ուրիշներու հայեացքէն եւ ոչ մեր խղճմտանքին կեդրոնէն։ Այս նաեւ կը համապատասխանէ այլ ընկերաբանական գաղափարի մը, որ մարդ շատ անգամ իր ինքնութիւնը կը տեսնէ ուրիշներու հայեացքին մէջ։ Այսինքն, մարդ կը մտածէ, ինչպէս կը տեսնեն զիս, եւ այդ իր կարծածէն, այդ իր կարծած պատկերէն, այսինքն, կը սկսի իր ինքնազգացումը մշակել։ Եւ հետեւաբար, ան կը սկսի ապրիլ ոչ թէ իր կեդրոնէն, այլ դիտողներու ակնկալութիւններէն եւ դիտողներու աչքերէն։ Շատ բարի։ Լաւ, իսկ այս մշտական ներկայացումը ի՞նչ ազդեցութիւն կ'ունենայ մարդուն վրայ։ Կը բաժնէ մեզ։ Մարդ կը սկսի ապրիլ իր տարբեր տարբերակներով։ Ընկերաբանութիւնը այս վիճակը կը կոչէ դերային լարում եւ ինքնութեան մասնատում։ Մարդիկ կը յոգնին այդպէս ապրելէ, եւ ոչ միայն ֆիզիկապէս, այլ նաեւ հոգեպէս։ Մենք մեզ կը համեմատենք անընդհատ, անդադար, կը սկսինք չափել, ասի անանկ, անի անանկ կ'ընէ, մենք անանկ կ'ընենք, այդպէս պէտք է ըլլայ, այդպէս պէտք չէ ընենք։ Ուրախութիւնը, որ բնական պէտք է ըլլայ, ուրախ պահեր կ'ունենաս բնականաբար, կը սկսինք խմբագրել, կը սկսինք նայիլ, թէ ասանկ կ'ընեմ նէ աւելի ուրախ պիտի երեւի, ատանկ ըլլայ նէ աւելի լաւ պիտի երեւի, այս բաները կը սկսին զբաղեցնել մեր մտքերը։ Եւ մեր առօրեան, երբ մեր առօրեան կը համեմատենք ուրիշներուն, լաւագոյն պահերուն հետ է, որ կը համեմատենք, որովհետեւ ամէն մարդ իր լաւագոյն պահերը ցոյց կու տայ։ Բնաբերաբար։ Եւ երբ մարդ ամէն օր կը նայի խմբագրուած այդ ուրախութիւններուն եւ պատկերներուն, ան կը սկսի մտածել, թէ ինքը միշտ պակաս վիճակի մը մէջ է։ Ասիկա յոգնեցուցիչ է, նորէն կ'ըսեմ, ոչ միայն միտքով, այլ նաեւ հոգեպէս, հոգիով։ Եւ ժամանակի ընթացքին շատեր կը կորսնցնեն իրենց իսկական ներքին կեանքը, եւ այդ կապը։ Պարզ խօսքով, այսինքն, շատ տեսանելի կը դառնանք, բայց շատ բացակայ կ'ըլլանք մեր իսկական անձէն։ Լաւ, դուք ակնարկեցիք, որ լռութիւնը դիմադրութիւն մըն է։ Այո։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ այդ մէկը։ Կ'ապրինք այդպիսի ժամանակաշրջանի մը մէջ, որ ընկերաբանները կը կոչեն ուշադրութեան տնտեսութիւն։ Ի՞նչ կը նշանակէ։ Այսինքն, ամէն ինչ կը մրցի մեր ուշադրութեան համար, մեր ուշադրութիւնը ունենալու համար։ Աղմուկը կը սկսի դառնալ արժէք։ Եթէ բան մը բարձրաձայն չէ, եթէ շարունակական չէ, եթէ տեսանելի չէ, այսինքն ձեւով մը կարեւոր չէ։ Այլեւս հոն այդ հասկացողութեան հասած կ'ըլլանք։ Եւ այս պայմաններուն մէջ է, որ լռութիւնը կը դառնայ դիմադրութիւն, այսինքն կը մերժէ ամբողջովին կլլուիլ այդ վիճակէն։ Եւ լռութիւնը միակ վայրը կը դառնայ, ուր ներկայացումը կը դադրի։ Բայց հոս կարեւոր է նաեւ շեշտել, ճշդել, որ լռութիւնը ժխտում մը չէ։ Լռութիւնը չի նշանակեր, այսինքն, պատասխանատուութիւններէ հեռանալ կամ փախիլ, կամ մեր զգացումները պահել, թաքցնել։ Սուրբ լռութիւնը պահուիլ չէ։ Ընդհակառակը, ան իրականութեան դէմ կանգնիլ է, առանց թատրոնի, առանց այդ ինքնապաշտպանութեան աղմուկներուն։ Շատ բարի։ Քրիստոնէական աւանդոյթը ինչպէ՞ս կը հասկնայ լռութիւնը։ Կրնաք դուք ալ աւելցնել, եթէ պէտք է, եթէ հարկ տեսնէք։ քրիստոնէութեան մէջ լռութիւնը երբեք դատարկութիւն չէ, այլ հանդիպում է։ Եւ ոչ գաղափարի մը հետ հանդիպիլ, այլ անձի, գլխագիր անձին հետ հանդիպումն է։ Երբեմն լռութիւնը նաեւ կրնայ դառնալ սիրոյ ձեւ մը, որովհետեւ տեղ կը ստեղծէ, այսինքն ուրիշին տեղ կու տայ խօսելու, շունչ առնելու, իր լսուած զգալու համար։ Երբեմն պէտք է դադրինք խօսելէ, որ դիմացինը լսուած զգայ։ Եղիա մարգարէն Աստուծոյ ձայնը երկրաշարժի եւ կրակի մէջ չի լսեր, այլ լուռ, նուրբ ձայնի մը մէջ կը լսէ։ Քրիստոս բազմիցս կը հեռանայ ժողովուրդէն եւ կը մեկուսացուի, որ աղօթէ։ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ. «Դադրեցէք եւ գիտցէք, որ ես եմ Աստուած, be still and know that I am God»։ So, լռութեան, մեկուսացման մէջ կ'ըլլայ այդ ամէնը, որտեւ այդ տեղը ստեղծած ենք, որ Աստուած մեր հետը խօսի, որ մենք հանդիպինք Աստուած։ Լռութիւնը, ուրեմն, այդ վայրն է, ուր կը յիշենք ով ենք Աստուծոյ առջեւ եւ ոչ թէ ինչպէս կը թուինք ըլլալ ուրիշներու համար։ Հետեւաբար, լռութիւնը կը սորվեցնէ մեզ, որ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ կը մնանք, նոյնիսկ երբ որ զբաղում չի կայ, ասենք թէ, եւ նոյնիսկ երբ որ միտքերնիս ալ կը շեղի երբեմն, բայց գիտենք, որ լռութեան մէջ Աստուած պիտի հանդիպի մեզի։ Շատ բարի։ Լաւ, մենք առնենք մեր առաջին դադարը, որմէ ետք կը շարունակենք։ Շատ բարի, անոնք, որոնք մեզի նոր միացան, պարզապէս յիշեցում մըն է, որ կ'ընենք, մեր դպրեվանքի ուսուցիչներէն տիկին Նանոր Նիկոլեանն է, որ կը խօսի, ներկայացում է «Դէպի ներկայութիւն, վերագտնել իսկական անձդ» խորագրով։ Տիկին Նանոր, դուք յատկապէս վերջին երկու հարցումներուն մէջ լռութեան մասին ակնարկութիւն մը ըրիք, թէ դիմադրութիւն մըն է, ինչպէս կ'ըլլայ, ինչպէս կը հասկնայ լռութիւնը քրիստոնէական աւանդոյթով։ Իսկ այս պարագային, իսկ լռութիւնը ինչպէս կը վերականգնէ մեր իսկական եսը։ Որովհետեւ լռութեան մէջ անհնար է ներկայանալ, չէ՞։ Ուրեմն պէտք է ներկայ ըլլաս դուն անձիդ մէջ։ Լռութեան մէջ մենք կը հանդիպինք մեր վախերուն, կը հանդիպինք մեր յոգնածութեան, կը հանդիպինք մեր հակասութիւններուն, կը հանդիպինք մեր կարօտներուն։ Այստեղ բեմ չկայ, կ'ըլլայ այլեւս ծափահարութիւն չկայ, կայ միայն ճշմարտութիւնը։ Այդ ճշմարտութեան մէջ է ուրեմն, որ Աստուած մեզ կը հանդիպի, ինչպէս քիչ առաջ ալ ըսինք, եւ ոչ թէ մեր խմբագրուած պատկերին մէջ, այլ մեր իսկական, անկեղծ, անզարդարուած վիճակին մէջ Աստուած մեզի կը հանդիպի։ Եւ ուրեմն այդպէս կը սկսինք վերականգնել մեր իսկական անձը։ Շատ բարի։ Մեր հայկական հոգեւոր աւանդոյթը այս հարցին ինչպէ՞ս կը մօտենայ։ Ուրեմն հոս մասնաւորաբար կրնաք դուք ալ աւելցնել եւ լուսաբանել եւ կամ ճշդել, եթէ անշուշտ բան մը կայ։ Խնդրեմ։ Հոգեւոր աւանդոյթը ուրեմն խորապէս կ'արժեւորէ աս ներքին կեանքը, այն համոզումը, թէ սիրտը պէտք է ըլլայ սրբավայրը, չէ՞, դառնայ սրբարան Աստուծոյ ներկայութիւնը եւ հոն հանդիպելու համար Աստուած մեր սրտին մէջ։ Հոս Սուրբ Գրիգոր Նարեկացին այս ներքինութեան ամենէն հզօր ձայներէն մէկն է, կրնանք ըսել, եւ անոր աղօթքները հրապարակային ներկայացումներ չեն, այլ ի խորոց սրտի, պես որ կ'ըսէ, այսինքն սրտիդ խորքէն Աստուծոյ հետ խօսակցութիւն մըն է, եւ Աստուծոյ առջեւ կը բերենք, ինքը կը բերէ, եւ մենք ալ կը քաջալերուինք, որ մենք ալ բերենք մեր ամբողջ ներաշխարհը, այսինքն թուլութիւնները, վախերը, կարօտները, ինչ որ կայ, ինչպէս որ ենք, աղտոտած վիճակնիս, ինչ որ է, իսկապէս անկեղծութեամբ Աստուծոյ առջեւ բերենք։ Եւ այս մօտեցումը մեզ կը սորվեցնէ, որ Աստուծոյ առաջ, Աստուծոյ առջեւ ճշմարտութիւնը աւելի արժէք ունի, քան աս արտաքին արդարութիւնները, որ կ'ընենք, եւ աս աղմուկին հետեւելով արտադրութիւնները, որ կը բերենք։ Նոյն աս ներքինութիւնը կը տեսնենք մեր պատարագին մէջ։ Մենք կը դիտենք, այսինքն, եւ ինչ որ կարդացած ենք, եւ ասենք թէ սորված ենք այլ բաներու մէջէն, կը տեսնենք, որ պաշտամունքը մշտական աս աղմուկին մէջ չէ հիմնուած, եւ դիտաւորեալ լուռ պահեր կան։ Օրինակ, պատարագի պատրաստութեան համար լռութիւն կայ, չէ՞։ Անպայման։ Պատարագի ընթացքին նոյնիսկ խաղաղութիւն, նստած խաղաղութիւն, որ պէտք է տիրէ։ Նոյնիսկ պատարագիչը ինքը լուռ սաղմոսներ եւ լուռ աղօթքներ կ'ընէ պատարագի ընթացքին։ Այս բոլորը մեզ կը սորվեցնեն, որ երկիւղը միայն բառերով չէ, այլ նաեւ ուշադրութեամբ եւ լռութեամբ։ Մեր միաբանական աւանդոյթին մէջ նաեւ, աւելի ճիշդ հոս կրնանք ըսել, ընդհանրապէս արեւելեան քրիստոնէական միաբանութեան մէջ, ինչպէս որ է, շեշտ կայ զգասնութեան վրայ, սրտի պահպանում, խօսքի զգուշութիւն, մտքերու վերահսկողութիւն։ Լռութիւնը Աստուծմէ հեռացումը չէ, այլ ճշմարտութեամբ կանգնիլ է Աստուծոյ առջեւ։ Եւ այսպէս մեր աւանդոյթին մէջ լռութիւնը դատարկութիւն ալ չէ, ինչպէս ասկէ առաջ ըսինք, ան ակնածանք է եւ ներկայութիւն է։ Շատ բարի։ Գործնական գետնի վրայ, ինչպէ՞ս կրնան մեր ունկնդիրները այս բոլորը ապրիլ իրենց առօրեայ կեանքին մէջ։ Ուրեմն ըսեմ, որ մեծ փոփոխութիւններ պէտք չունինք բերելու մեր կեանքին մէջ, շատ փոքր, բայց հաւատարիմ քայլեր առնել, փոխել, այսինքն սկսելու մեր այս ճանապարհը։ Կրնամ առաջարկել երեք մակարդակերով, ըսենք թէ, առաջինը ամենօրեայ փոքր քայլեր։ Առաւօտեան, եթէ արդէն չենք աղօթեր, երբ որ հազիւ արթննանք, թերեւս սկսինք այդ մէկը ընել եւ 2 վայրկեան լռութիւն տալ մենք մեզի, լռութեան մէջ ըլլանք, առաջ որ օրուան աղմուկը եւ վազվզուքը սկսի։ Կրնանք սկսիլ մտածել եւ մտադրուած շունչ մը առնել, առաջ որ սկսինք պատասխանել ուրիշներուն, որովհետեւ երբեմն արագ մը պատասխան կ'ուզենք տալ, բայց երբեմն աւելի լաւ կ'ըլլայ թերեւս շունչ առնել, մտածել եւ այդպէս շարունակել։ եւ կամ պարզ, որ այսօրուայ, ըսենք թէ, մշակոյթի մէջ շատ մեծ մաս կը կազմէ, միշտ ամէն վայրկեան մարդիկ իրենց հեռաձայնները իրենց ձեռքերուն մէջ կ'ըլլան, չէ՞։ Ժողովը երբեմն սենեակին մէջ կ'ըլլաս, եօթ հոգի կ'ըլլանք, եօթ հոգի հեռաձայնի վրայ է, ուրիշ բաներով զբաղուած։ Ուրեմն թերեւս սկսինք պարտադրել ինքզինքնիս օրական այդ հեռաձայնը քնանալէ առաջ մէկ կողմ դնել, 1 ժամ, ըսենք թէ, կամ անկողին չտանիլ հետերնիս, մարդիկ կան, որ բարձին տակը կը դնեն հեռաձայնը, թերեւս ատկէ սկսինք դադրիլ։ Պարզ, պզտիկ բաներ։ Երկրորդ, շաբաթական փոքր սահմաններ են, որ կրնանք դնել, կրնանք քալելու ելլել։ Շատերը սկսած են, չէ՞, շատեր քալելու ելլել մարզական, այսինքն առողջութեան համար եւ մտքերը փոխելու համար, բայց քալենք առանց որեւէ մէկ լսողական խանգարում։ Լռութեան մէջ, մենք մեր մտքերով միայն։ 1 ժամ կրնանք սահմանել մեր օրուան ընթացքին կամ շաբթուան ընթացքին առանց հեռաձայնի, առանց թաբլեթի, առանց լապտոպի, առանց հեռատեսիլի։ Մենք եւ մեր մտքերը ըլլանք։ Կամ երեկոյեան, որ անձնապէս կարծեմ աւելի կը սիրեմ, reflection period ունենալ։ Այսինքն, ի՞նչ կը նշանակէ reflection period։ Օրուան անցուդարձդ Աստուծոյ առջեւ մէկ հատ կ'անդրադառնաս ինչ եղած է։ Ինչպէս անի անանկ ըսաւ, ես ինչ ըրի այդ պահուն։ Հաշուետուութեան։ Հաշուետուութիւն մը կ'ըլլայ։ Շաբաթը մէկ անգամ, եթէ մէկը չէ սկսած արդէն ընել այդ մէկը, շաբաթը մէկ անգամ կրնանք դնել պահ մը, որ կ'անդրադառնանք անցուդարձը ինչ էր այսօրուայ եւ ուր կրնամ բարելաւել, ըսենք, թէ ուր ինչպէս կրնամ ինքզինքս աւելի մօտեցնել Աստուծոյ այս պահերուն մէջը։ Իսկ երրորդը՝ եկեղեցական կեանքի մէջ։ Եթէ քիչ մը աւելի շուտ հասնինք պատարագին, կրնանք այդ պատարագի պատրաստութեան պահէն օգտուիլ մենք ալ լռութեամբ, այդ արդէն ժամերգութեան եւ պատարագի ընդմիջեւ փոքր շրջան մը կայ, որ երաժշտութիւն կը նուագուի եւ ունկնդիր, այսինքն ով որ ներկայ է, հոն կը սպասէ, որ պատարագը սկսի։ Այդ պահուն, եթէ ներկայ ըլլանք, մենք ալ կը սկսինք այդ պատարագի պատրաստութեան լռութեան մէջ ըլլալ եւ վայելել այդ լռութիւնը եւ սկսիլ մտածել Աստուծոյ հետ մեր հանդիպման համար։ Տան մէջ, այլ աս բաներէն անդին, տան մէջ կրնանք, շատեր կան արդէն, որ աղօթքի անկիւն կ'ունենան իրենց տան մէջ։ Լռութեան անկիւն մը կրնայ ըլլալ ատի։ Հոն թէ պիտի կարդաս Սուրբ Գիրքը, պիտի կարդաս Աստուծոյ հետ ըլլալու համար, կամ մտքերդ եւ միտքերդ լռութեան այդ պահին մէջ ըլլալ, թէ ինչ են։ Խօսակցութիւններ ունենալ մարդոց հետ անկեղծ, առանց տպաւորութիւն ձգել դիմացինիդ վրայ։ Որովհետեւ այս օրերուն կը զգամ, երբեմն մարդիկ կ'ուզեն տպաւորել դիմացինը, ուրեմն ինչպէս պիտի խօսիմ, ինչ բառեր պիտի գործածեմ, ինչ պիտի ըսեմ, որ աւելի բան երեւիմ։ No, պարզ, անկեղծ վիճակի մէջ։ Այս քայլերը կեանքէն փախուստ չեն իրականութեան մէջ, այլ կեանքի վերադարձ մը։ Շատ բարի։ Իսկ այս բոլորին մէջ ներկայութիւնը ո՞ւր կ'իյնայ։ Երբ աս ամէն ներկայացումները կը դադրին, տարբեր տեսակի ներկայացումները կը դադրին, կ'ունենանք միայն ներկայութիւն։ Երբ մարդ ներկայ է, ան կը լսէ առանց անմիջապէս պատասխանելու, այսինքն մտիկ կ'ընէ, ան կը դադրի համեմատելէ եւ կը սկսի դիմացինը կամ դիմացին անձը կամ վիճակը ինչ որ է իսկապէս տեսնել։ Աւելի քիչ կը մասնատուինք եւ աւելի խորքէն կը սկսինք ապրիլ, փոխանակ ասանկ մակերեսային առօրեայ մը անցնելու։ Ներկայութիւնը այն վայրն է, ուր յարաբերութիւնները կը բժշկուին։ Այնտեղ է, ուր աղօթքը իրական կը դառնայ։ Այնտեղ է, ուր մարդկային արժանապատուութիւնը կը վերադառնայ։ Եթէ, այո, այսքան։ Շատ բարի։ Այս բոլորը եթէ ամփոփելու ըլլանք, եզրակացնելով այլ խօսքով, ի՞նչ պատգամ կ'ուզէք ձգել մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն։ Ուրեմն, նորէն կը կրկնեմ, մենք կ'ապրինք աշխարհի մը մէջ, ուր մեզմէ կը պահանջէ անդադար ներկայացում, արտադրութիւն, ապացոյց, տեսանելիութիւն, բայց Աւետարանը մեզ կը հրաւիրէ աւելի լուռ եւ աւելի խոր ճանապարհ մը, կը հրաւիրէ մեզ ներկայ ըլլալու, ամբողջանալու եւ ապրելու ոչ թէ հանդիսատեսներու համար, այլ Աստուծոյ համար։ Լռութիւնը փախուստ չէ, նորէն կ'ըսեմ, այլ վերադարձ մըն է։ Շատ բարի, շնորհակալութիւն տիկին Նանոր, վարձքերիդ կատար։ Շնորհակալ եմ։ Փակելէ առաջ մեր յայտագիրը, սիրելիներ, ականջալուր ըլլանք Դաւիթ մարգարէին բերնով արտասանուած սաղմոսներէն հատուած մը։ Աստուած է մեր ապաւէնն ու զօրութիւնը, նեղութեանց մէջ շուտով հասնող օգնականը։ Հետեւաբար մենք չենք վախնար, նոյնիսկ եթէ աշխարհը սարսի եւ լեռները իյնան ծովերուն խորը։ Նոյնիսկ եթէ ալիքները շառաչեն ու փրփրին, եւ լեռները դողան անոնց կատաղութենէն։ Գետ մը կայ, որ իր վտակներով կ'ուրախացնէ Աստուծոյ քաղաքը, Բարձրեալին սուրբ բնակարանը։ Աստուած ինք այդ քաղաքին մէջ է, ուստի անիկա անսասան է, որովհետեւ Աստուած կ'օգնէ անոր ամէն օր։ Ինչքան ալ ազգերը խռովքի մատնուին, թագաւորութիւնները սասանին, բայց երբ Աստուած որոտայ, աշխարհն ամբողջ կը հալի։ Ամենակալ Տէրը մեզի հետ է, մեր հայրերուն Աստուածը մեր ապաստանն է։ Եկէք, տեսէք Տիրոջ գործերը, զարմանահրաշ գործերը, որ ան կ'ընէ երկրի վրայ։ Աշխարհի չորս անկիւններուն պատերազմները կը դադրեցնէ, աղեղները կը կոտրէ, նիզակները կը փշրէ եւ վահանները կրակով կ'այրէ։ Դադրեցուցէք ձեր կռիւները եւ ճանչցէք թէ ես եմ Աստուածը։ Ես է որ կ'իշխեմ ազգերուն, ես կը տիրեմ աշխարհին։ Ամենակալ Տէրը մեզի հետ է, մեր հայրերուն Աստուածը մեր ապաստանն է։ Ամէն։ Նախքան բարի գիշեր եւ հաճելի ունկնդրութիւն մաղթելը, վստահ եմ որ բոլորդ ալ գիտէք որ այսօր մեր եկեղեցւոյ տօնացոյցին համաձայն Սուրբ Ստեփանոս նախասարկաւագին եւ առաջին մարտիրոսին տօնն է, ինչպէս նաեւ կաթողիկէներուն Սուրբ Ծնունդը։ Բոլոր Ստեփանոսներուն տօնը կը շնորհաւորեմ, ինչպէս նաեւ բոլոր աշխարհի վրայ գտնուող սարկաւագներուն, որովհետեւ իրենց տօնն է նաեւ, ինչպէս նաեւ կաթողիկէ համայնքին Սուրբ Ծնունդը, մաղթելով երջանիկ օրեր, ուրախ օրեր, առողջութեամբ եւ յաջողութեամբ լեցուն։ Բարի գիշեր եւ հաճելի ունկնդրութիւն։